Hello, ayŏng, dŏ hiam drơi jăn mơ̆ ayŏng hă? Hiam mơ̆n, hiam drơi jăn mơ̆n lah. Bơni Ơi Adai, lĕ bơni ih lu. Anŭn tơlơi anai, ta kiăng ruă ruê, tơ ayŏng adơi ta ră anai lĕ ta ƀuh lu mơta ană ƀôn sang hmâo tơlơi hŏk. Hmâo tơlơi rơngot, tơlơi rơngot kơ ñu ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip, tui kơ mơi ta hmâo pơdah ră anai lĕ hmâo ayŏng adơi nao pơ anih čar ñu iâu Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, nao črông sai kơ bruă người dân bản địa anai ayŏng ah. Mă mơ̆ng lơ 8 tơm brơi truh lơ 12 anai ngai, ñu iâu Yuan iâu anai ngai 12 anai ñu abih kết thúc tơlơi họp. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta hmâo kơ hmư̆ ka ƀu thâo klă ôh. Kơ tơlơi anai ih thâo hă, ka thâo, anai ñu. Ih thâo anai ƀing gŏp ta thâo, yua ih hmâo nao giăm anai ka ƀuh anai ñu. Hmâo pă čô ƀing ñu nao lĕ. Ƀing ơi Mơtut, lĕ Mă Brin, lĕ ƀing ñu lĕ Ih Suai hă. Ƀing ñu kơ hmư̆ ƀing anŭn ñu kơ nao. Ñu nao hă ƀu nao ta ka thâo, tơ ƀing anŭn hmâo ƀing pă čô ƀing ñu nao anŭn. Nao pơ anih Thụy Sĩ ñu iâu nao phat kơđi kơ bruă, lĕ anŭn người dân bản địa anŭn, hăng Yuan. Anŭn tơlơi anai pă ih anŭn hiư̆m pă lĕ ih hmư̆ mơ̆ hă ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă ruê ƀôdah hăng tơlơi hơdră kơ pơ anăp anai ayŏng. Tơlơi ih hmâo hiăp mơ̆ tơ̆ng ơi Mă Hiu ƀôdah ơi Mơtut ayŏng. Ƀing ñu kâo ƀu hmâo hiăp hlăk anai kơ rah tơdah, dah gơñu wĭt ñu iâu črông sai ƀôdah anŭn dưi bưp gơñu, tơdah anai, tơdah hlăk mơ̆ng iâu anai, direct hia kơ đĕ hia gơñu, ñu pô anŭn jing ƀu hmâo iâu ôh anai. Ok. Kơnang đĕ tơdah anai gơñu nao laih, ƀơdah hmâo tơlơi mơyŭn, tơlơi mơak, ia hia, mơ̆n ñu ră pơdah brơi, dah ayŏng adơi, dah ană plơi pla, dah Dega ta thâo, ta hmâo anŭn. Kir kơtir, ta hmâo pran jua kir kơtir, pă arăng djru, ƀôdah hăng ƀu djru ôh, anŭn hă. Kâo iâu mơ̆ ayŏng Klưn ayŏng ah, ayŏng Klưn anŭn ñu nao ƀơi anih tơm dih anŭn, prăp met gah ñu lĕ, gah ling kơhan anai. Ñu ƀu mă mai ôh, kâo iâu anai ñu gun bruă hă, kâo iâu 10 mông kâo iâu ñu glăk gun bruă anai ñu. Rơjuh anŭn, ñu iâu, ñu ră hơget anai, mă lu iâu kơ anai, ră anai. Iâu kơ anai, iâu kơ hrăp lĕ, iâu ih dơ̆ng kơ ră anai. Kâo iâu ñu kâo kiăng tơña bruă anŭn mơ̆n ayŏng ah. Kâo iâu anŭn kơ ră tơm iâu lu, anŭn iâu ñu năng, anŭn. Anai ƀing ih anŭn mơi pơ anai mơi hŏk mơak mơ̆ tơlơi ñu hmâo pran jua gum gôp anăp anai kâo hmư̆ dơ̆ng, tơlơi mơthưr lĕ, kơ kơdih anai lĕ Y Tuyên Ƀuôn Dap dơ̆ng. Ñu nao Washington DC tơ ñu. Nao pơdah kơ bruă, tơlơi tui Y Quynh anai. Tui ta ƀuh mục sư Y Hin dơ̆ng hăng Y Suai Y Ban anai lĕ ta ƀuh ñu nao pơdah laih, ƀơi đài Á Châu ĕ. Ñu pơdah laih anŭn, pơ anăp anai ñu nao pơdah rup anŭn dơ̆ng mơ̆n. Tui ta ƀuh sa tơlơi yôm, ană ƀôn sang ta thâo khăp mơi hŏk mơak mơ̆, tui tơlơi anai. Tui ih ƀuh, ih pơmĭn phương hướng, ih pơmĭn ih pô ayŏng ah. Anai ñu tui Y Quynh anai hiư̆m pă. Dưi mơ̆, ñu biă lĕ, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Ta pơmĭn ta pô. Tui Yuan, Thái anai dưi mơ̆ ñu biă lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Kâo, tơdah čă tui hơdră mơ̆ng arăng mă bruă mơ̆ng hlâo dih, anai ñu ƀu dưi ôh ba glaĭ. Tơdah ñu ba một phần nào, wơ̆t mơ̆ng kơ dah ƀing ta hiăp tơ hmâo anŭn, ƀing kơhan Liên Hợp Quốc thâo, ƀôdah anŭn hă. Ba glaĭ, ñu mă bruă bĭt yơh, tơ hmâo anŭn hă. Ba glaĭ đa đôi đa ôh, arăng tơkrăn eh jing ta, Dega ta jing kơnang, ñu yơh jing ƀô khua mua ƀing ta, tơ hmâo anŭn hă. Yơh lah. Tơdah ñu ră hiư̆m thâo, tơ hmâo anŭn hă. Rup arăng ƀôdah UN jing đôč đač, ƀôdah ƀu hmâo thâo pơgang ră ôh, năm mơnuih, anŭn. Anŭn ta khŏm ră ñu dưi ba ră pơ čar Mi anai, ƀôdah năng ai ñu yua kơ hơdră anai ƀing Mi mĭn mă bruă mơ̆n anŭn. Anŭn. Anŭn, ñu tơlơi mĭn ñu ƀuh kơ ră hlâo dih. Ră ya ră, arăng năng khua mua ta mă bruă, arăng lŏng năng tơlơi hơdip khua mua ta, tơ hmâo anŭn hă. Ăp dơ̆ng lĕ thâo mă bruă, arăng ƀuh yơh anŭn hă. Anŭn. Anai ñu arăng ngă kăč anai kăč dih anŭn lu, ƀing UN lĕ, ƀing Mi mĭn tơ hmâo. Anŭn, ƀing Mi mă bruă, anŭn hă. Ta kăn ngă brăm ta lĕ. Hlâo hlâo dih đôč, mơ̆n brơi arăng ngă brăm ta. Anŭn anai, anŭn anai ƀu hmâo ôh ngă brăm ta. Anŭn hă. Tơm năng čar Mi. Tơm năng čar Mi. Tui ih kiăng tơña ih biă, ră anai tui ih ƀuh anŭn bruă tui ih kuñ anŭn ta tui kâo đoán sĕ tui ih đoán mơ̆, ih pơmĭn, kâo pơmĭn mơ̆ ayŏng ah, tui ih pơmĭn mơ̆n. Tui ih kuñ anŭn lĕ tơdah ñu pia kơ lĕ kơ ih kuñ ƀôn dăp anŭn lĕ jing ñu soh tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ih. Jing mơnuih kuñ anŭn lĕ jing đŏk quy chế lĕ mơnuih UN lĕ jing. Lĕ mơ̆ ñu pia kơ lĕ kâo mĭn anŭn. Tơdah ñu đŏk pia kơ lĕ kuñ anŭn. Sa dơ̆ng lĕ dua dơ̆ng tui ih ƀuh hă anai čar Mi hă anai anŭn, ñu kiăng plih khua blan 11 anai tui ih kiăng tui ih anŭn pran jua ih pơmĭn wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ ih anŭn. Hiư̆m pă arăng ruah Trump hă ƀôdah ruah Joe Biden ayŏng, tui ih ƀuh ayŏng. Tơlơi ruah, ruah khua mua čar Mi anŭn, hrup yơh kơ mơi dŏ pơ anai. Tơdah anŭn hlơi pô mă thu thuế lô đơi anŭn mơi ƀu čang ruah ôh. Hă? Ñu hiam, hiam tơdih tŏ samơ̆ anŭn mơi ƀu čang ôh yua kơ thuế lô đơi mơ̆ng bruă mă mơi. Ñu mơi čang prăk lô đơi. Anŭn hă? Mơi ƀu čang ruah. Anŭn hă? Thuế mơi čang yơh, yua dah mơi ruah yơh ñu. Tơhmô anŭn, anŭn đơn giản, tơlơi ta pơmĭn. Anŭn hă? Mă bruă đĭ čar. Ta thâo leh yơh, tăm ñu mă bruă anŭn pă thŭn hlâo dih. Ñam mơ̆n, anŭn hă? Ñam mơ̆n, yua prăk ƀu čang mă mơ̆n đôč, tơhmô anŭn hă? Anŭn ta brŏk leh. Pă anŭn, anai leh jih leh, grah, ƀu čang hŭp ham. Anŭn hă ƀôh. Tơdah čang mă ngă tŏng tŏng dơ̆ng mơ̆n. Hă, anŭn gir git, tơha leh mơ̆n ƀôh. Yua hơget ñu čang ngă tŏng tŏng, ƀôdah čang djru ta hă, ƀôdah hmâo đa djru ta ôh, čang djru kơnuk kơna, kơ đa ană mơnuih čar Mi hă, anŭn hă. Anŭn, djru čar, kơ đa mơ̆ng dêh, mơ̆ng thế giới đa hă, mơ̆ng anŭn hă ƀôh. Tơdah ƀu čang mă prăk, anŭn mơnuih, anŭn Trump ƀôh. Ñu pơgrong, ăp lah, pơgrong lah, anŭn hă. Ƀu čang mă ôh prăk mơ̆ng kơnuk kơna, ƀôh. Jing sa prăk đôč, tơhmô anŭn ñu mă prăk anŭn hă. Anŭn, anŭn hiư̆m pă, yua hiư̆m pă, ta ƀu thâo mĭn ôh, tơhmô anŭn hă. Ñu mă bruă pă thŭn hlâo dih. Kơ ñu anai hă, kơ ñu ƀu hmâo ba ôh, kơ Joe Biden pơblah. Anŭn hă. Rĭm tŏng pơpă anŭn, ñu ngă anai hlai, tơlơi pơblah. Mơ̆n ngă tŏng tŏng, tŏng biă anai hlơi, anai hlơi, kơ đa ƀing tŏng anŭn, mơ̆ng klon ñu dơ̆ng jing pơblah yơh, anŭn hă. Ƀu thâo lĕ ñu ƀu anai hlơi, yua dah anŭn arăng pơblah, yua dah ƀu brơi ôh, Joe Biden pơblah, tơhmô anŭn hă. Joe Biden pơblah mă duah su pơ ñu pô, tơhmô anŭn đôč, tơhmô anŭn hă. Ñu năng jing Trump anŭn, ñu kơyap ñu, ñu hiam, tơ anŭn ñu ƀu duah ôh su tơlơi pơblah anŭn hă. Of countries and the indigenous. Bơni ih lu. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ, sa tơlơi yôm abih bang kơmơi pơ anai mơsĕ mơ̆n tui ta ƀuh anŭn, ai ñu ih lăng ih ƀuh mơ̆, wơ̆t kơmơi pơ anai thâo mơ̆n. Kơ tơlơi dua boh đảng Cộng hòa hăng Dân chủ anai. Anai Dân chủ tui kơ ƀuh lu kơ hmư̆ met wa ta dŏ ih ruă ruê ñu đóng thuế cao đơi ayŏng ih. Đóng thuế lu kơ. Pơ Cộng hòa lĕ anŭn trŭn tăm ih đóng thuế. Huă đĭ ôh, lĕ blơi ia xăng hĕ, biă mơ̆n. Sa anŭn ană ƀôn sang, hơnai anŭn tui ta lu mơnuih ủng hộ hơnai tui kơ lăng theo dõi Yuan pia anŭn tin tức hàng ngày pơ ih anŭn lĕ anŭn hơnai anŭn. Tui ta ƀuh 99% tăm ih, Tổng thống Donald Trump ñu hmâo phiếu đĭ. Có thể ñu iâu anŭn, đảng Dân chủ anŭn lĕ, tui ta ƀuh anŭn ñu kiăng thay thế hĭ Joe Biden, kiăng ñu iâu ứng cử pơčah hăng đảng Cộng hòa anai lĕ hiư̆m pă hơdră pơanăp ta ƀu thâo ôh. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta tui Tổng thống Donald Trump tơdah ñu đĭ. Anai ñu Việt Nam anai anŭn ƀu hmâo sui thŭn mơ̆ng thŭn anai ñu tlưh yơh kơ ƀuh. Ñu hạ về kinh tế, ñu hạ về kinh tế, ih ƀuh tơdah ih lăng video, tơdah ih đăng đĭ ih ƀuh yơh. Kơ arăng ƀu ñŭn ta pơsơi ñu ayŏng ah. Lĕ hàng hóa ñu anai, laih dơ̆ng hơnai lăng lăng Việt Nam ñu vi phạm bộ luật quốc tế, ñu can thiệp ñu djru čar anŭn, ñu yua Myanmar. Kơ tơlơi phao kơtuang lĕ vật liệu máy bay. Čuh blư̆ ñu čơ nao, ñu pơkiăng. Vật liệu lĕ ñu mă mơ̆ng Trung Quốc, tiếp tay brơi čar Myanmar. Pơdjai dân thường anŭn lah. Tơl ta ƀuh ră anai, tui ta ƀuh kơ đảng Dân Chủ anŭn lĕ ñu ƀu dưi krong tơ ôh mơ̆ng thŭn anai, tơdah ta ƀuh hơdră lĕ ñu mă bruă tui hăng Donald Trump ñu lĕ anŭn dăp. Ñu đĭ anăp anai lĕ bất cứ nước ƀai hmâo vi phạm bộ luật nhân quyền lĕ ñu či pơkra abih yơh. Hă anai lĕ ƀing dŏ čar ñu yua dŏ gah ƀing dân gah Đông Âu dih, gah trŭn dih ñu trŭn pă, dŏ pơ Mi anŭn lĕ prăp met păt lĕ Việt Nam, pap ñu, păt lĕ gah Trung Đông dih lĕ ƀing mă bruă ñu nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ar anŭn. Hă anai, dŭm 70.000 người hă. Ñu dŏ ƀơi biên giới, ñu tơkơn anŭn, ứng cử anŭn dah Trump đĭ lĕ, ñu arăng sut sut abih yơh. Ngă jơlan đôč ñu biă lĕ lŏn čar ñu tơdah Joe Biden đĭ ñu mŭt lĕ pơ čar Mi dơ̆ng. Dân số anŭn. Anŭn kơ ƀuh yơh. Biă lah, biă mơ̆n. Tơdah čang rơmang ih dah tơlơi bruă kơđi čar mơ̆ng kơnuk kơna Mi, khua mua Mi, mă bruă ta ƀuh ôh tơlơi bơnĕč kơ ñu mơ̆ng kơ khua kơ ñu. Đa ră anai, čang rơmang đảng Cộng hòa, đa čang rơmang Dân Chủ, čơmŭn ƀơh. Ta mĭn ană bruă kơ ñu. Tơdah hrup ñu čang mơsĕ đôč mơ̆n, anŭn hă ƀơh. Anŭn hă. Ñu čang mơsĕ đôč mơ̆n, ñu kơ jing ñu hmâo laih ană phŭn ñu, mơ̆ng kơ khua ñu jing phŭn ñu, tơhmô anŭn hă. Tổng thống kăn dưi pơgăl lĕ. Anŭn hă. Ñu lĕ čang bruă sa čô. Pơhiăp ñu, kơ khua ƀu đồng ý anai, kăn ñu dưi lĕ. Anŭn hă. Ƀuh anŭn, lu mơnuih čang ngă kơ dah ngă vườn, yua dah ngă hàng rào, ƀuh. Mơ̆ng Mexico dih, plah wah. Lăng ƀu thâo leng jơ̆ng dah, tơhmô dah. Tổng thống anŭn ăt čang, tổng thống anŭn čang mơ̆n, samơ̆ ka thâo leng, anŭn hă. Arăng hmư̆ hiăp, yua dah tổng thống Trump anŭn, jing arăng ngă anŭn, jing hiam yơh tơhmô anŭn, ƀuh. Trump anai, tơdah ñu ƀu čang pơblah anŭn, ñu čang arăng bơngai hĭ rĭm čar, tơhmô anŭn ƀuh. Tơdah arăng gleh, tơhmô anŭn hă. Anŭn ñu čang ngai tơ anŭn, yua dah ñu ƀu čang pơblah ôh, pă thŭn ñu mă bruă anŭn. Ƀuh ñu dưi nao pơ mă ngăn Kim Jong Un mơ̆n, tơ đưm hlâo dih čar Mi ka tơ tôm nao ôh, tơhmô. Ñu dưi nao laih mơ̆n. Ñu čang yôm djŏp kơ dah čar, ñu dưi kơ bruă hơbĭt anŭn hă. Yua pơklaih. Anŭn jing bruă ñu. Dah ñu anŭn. Ƀuh prăk kăk, tăm sơran ôh, yua kơ ñu ƀu čang mă prăk hiư̆m pă, ñu ƀu čang mă prăk. Anŭn hă. Anŭn ta khŏm čang hmâo prăk yơh, anŭn ñu anŭn arăng ră ƀu hmâo mă prăk ôh, hmâo anŭn. Anŭn ta sa hiam lĕ. Gah dơ̆ng dua anŭn ñu ƀu hmâo anah lĕ tơlơi pơblah blung brơi kơ Joe Biden dơ̆ng mơ̆n. Jing hiam kơ ñu dơ̆ng mơ̆n. Anŭn hă. Yua anŭn bruă kơ quốc tế dih, ƀuh tơm năng liên minh yua dah anŭn kơ hội NATO anŭn, liên minh kơ ñu. Tơdah bruă tơdu đe anŭn, Trump tất nhiên, Trump hơngah yơh, ƀuh. Anŭn yơh. Ƀu hmâo lợi kơ mơnuih Mi ôh jing anai yơh. Ƀu ngă ôh jing. Ƀuh Trump kơ ƀuh čar Mi anai, sa dŏ mơ̆ng đưm hlâo dih. Kơnơ̆ng čar Mi đôč. Anai jing djru prăk kăk čar ƀing NATO dih, pơ hmâo djru prăk. Anŭn hă. Mơ̆ng kră pơhiăp anŭn yua dah anŭn hă. Hơngah. Pơkhăt tơbiă đĕ mơ̆ng kơ jih yơh, yua kơ jih ƀu mă bruă, ƀu djru prăk kăk anai, ƀu gum gŏp, ƀu than dih dih, dah tơhmô anŭn ƀă. Dah jing bruă hiam, pơdơ̆ng pơdơr anŭn. Lĕ pơdơ̆ng lĕ, kơ yơh jing pơdơ̆ng ƀă. Prăng Pháp, Mi, ƀă. Anŭn hă, Anh tơhmô anŭn. Yơh, yơh. Pơmă dơ̆ng bruă hiam dih lĕ ƀă. Anŭn hă. Lĕ phŭn ñu tơhmô, kơ hơngah đĕ hiư̆m thâo dưi lĕ, ƀing mŭt ih hơngah. Jing ih hiăp đôč lah, tơhmô anŭn hă. Ih hiăp pơjră anai čang mơ̆ dih mă ngă mă bruă ñu čang mă hiam anŭn hă, čang mă pă anŭn hă. Anŭn, tơhmô kơ čar, gah mă dŏ čar anai, čar dih, lu jai, lu jai. Anŭn hă, đăm pơblah pơ̆n tơhmô anŭn hă. Anŭn jing Khăm ngă yơh anŭn hă. Anŭn tơlơi kâo tơbiă đĕ yơh anŭn, mơ̆n čih ƀu ƀă đĕ, thâo mơ̆n anŭn hă. Anŭn tơdah čih mă bruă anŭn, anŭn ta mă bruă bĭt, tơdah čih mă bruă ƀu mă bruă ƀă. Anŭn čar Nga, thâo čar hlơi, prŏng prŏng, čar Trung Quốc, thâo čang nao blah čih blah. Anŭn hă. Anŭn tơdah čih ƀu čang mă bruă, tơdah čih mă bruă rơngai, grơ̆ čar, grơ̆ dêh, grơ̆ ia dah tơring. Khăm mă bruă anŭn hrup ia Mi yơh, tơhmô anŭn ƀă. Anŭn bĭt mơ̆ng čih, anŭn thâo mă bruă, tơdah anŭn Mi, dong Mi kơtang tơ pơ, anŭn mơ̆n čih ƀu mă bruă hiư̆m thâo dưi klaih arăng lĕ. Anŭn hă. Anŭn kơ čih kơtang mơ̆n, mơi thâo djru tui, anŭn ta thâo yua pơklaih čar anai čar adih. Anŭn čih ƀu ngă bruă čih, ƀuh, djru prăk kăk čar arăng, anŭn hă. Mrăm anai tui adih, ƀuh, anŭn hă, hluh ră. Djơ̆ biă mơ̆n, lĕ ayŏng, bơni ih lu tui ta ƀuh anai, tui ta sem dlăng ñu yua Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ sem khía cạnh kơ ñu, ngă ƀơ̆ng ngă đen tui ta ƀuh Donald Trump kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng NATO lĕ. Yua dah NATO tuh prăk kơ NATO, ƀu hmâo lợi kơ nước Mỹ ôh jing. Yua anŭn. Hmâo lợi kơ nước Mỹ ôh, tơdah mơ̆ng tuh prăk anŭn ñu đồng minh, ƀu ñu khŏm ngă čar ƀơi ka ƀu hmâo tơlơi anŭn, nao hăng tơlơi blah ƀôdah hăng tơlơi pơgang lŏn čar ƀơi tơjuă. Anai ñu ủng hộ kơ čar arăng ƀôdah tui Triều Tiên, ƀôdah tui čar Nga, ngă Ukraine anai yơh. Ñu ƀu hmâo ủng hộ ôh, kơnơ̆ng kơ bảo vệ mơ̆ng ataih đôč. Kơ đảng Dân Chủ kơ đàm phán yơh. Dah Trump anŭn, Trump anŭn tuh anŭn blah yơh kơ ƀuh Trump anŭn. Yua anŭn ñu hil ƀing ñu kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng khối NATO anŭn kiăng tơbiă ƀu brơi NATO dŏ ôh. Yua dŏ anŭn ƀu hmâo prăk ôh jing. Prăk kơnơ̆ng tuh anŭn djru brơi NATO anŭn pơgang bruă mơkăn ƀu djru ôh kơ mơnuih. Tơlơi arăng dŏ rŭng răng blah ngă anŭn kơ ƀuh. Tui ih lĕ mơ̆n. Djơ̆ laih, djơ̆. Arăng pơmĭn yua dah tơlơi đaŏ jing tơlơi rơngai kơ rĭm mơnuih ƀă. Ƀu hmâo čang čar anai tơjuă čar adih ôh. Tơdah mơnuih anai, mơnuih hăp tơjuă mơnuih jŭ kăn hmâo lĕ. Yua dah hơdip hmâo tơlơi đaŏ, ƀôdah ta hơdip hmâo văn minh tơhmô anŭn. Ƀu ta anŭn, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ta văn minh tui ta, tơlơi ta ƀu čang djai ôh, ƀuh anŭn hă. Ƀu yua hơget čang pơblah dơ̆ng, tơhmô anŭn hă. Tơdah ta blah anŭn ƀu phara ta anŭn čang djai, anŭn hă. Yua hơget mlŭk anŭn, dah anŭn, ñu čang em hă, mơ̆ khua mă ta, dah hiư̆m thâo, dong anŭn hă. Dong anŭn hă. Dah ƀu tĭn yơh anai, tơlơi anai, yua hơget anai, ih dưi dŏ čar Thái, ih dưi dŏ čar Mi, ih dưi dŏ djŏp čar, tơpă hă, ih hmâo prăk kăk, ih nao dŏ čar arăng, tơhmô anŭn hă. Jing arăng čang anŭn, yua dah anŭn, bơnai anŭn, yua hơget ta čang dŏ pơblah dơ̆ng. Anŭn, hlơi čar hlơi ƀu tui Liên minh NATO thâo, tơhmô Liên Hiệp Quốc thâo. Anŭn dah su dah pơblah yơh, blah amăng tơlơi kinh tế thâo, pơblah amăng tơlơi phao kơtuang thâo, tui hluai čar dih čang, tơhmô anŭn hă. Yua kơ čang rơngai jih jang lĕ, čang ƀu hmâo pơblah ôh. Hră adai sa rơdơi kơ hmâo tơlơi rơnŭk abih bang lŏn čar. Tơ ƀing hmâo ngă mơ̆ng kar đan, hlơi ta ngă dơ̆ng, tơhmô anŭn hă. Anŭn yua dah anŏ čang anŭn. Anŭn djơ̆ laih, ta bơni, kâo bơni ih lu ayŏng laih bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih dŏ ayŏng tơ kơmơi tơlơi tlaih čun kơ bruă tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta, hmâo dŏ čar Mi dih hăng tơlơi mơdah tŏ mơni pơanăp yơh kơ tơlơi tôm klôm ayŏng adơi ƀôn sang ta, nao ur nao mơdah kơ bruă ană ƀôn sang Dêga dŏ tơlơi kơnăp. Laih dơ̆ng hăng anai lĕ tơlơi ƀuh kơđang mơ̆ng anai pơanăp, kơđang Cộng hòa Dân chủ anai lĕ tui kơ ƀuh, tui ayŏng ñŭp ƀuh hmâo phara anŭn mơ̆n. Ta kiăng kơ tơmĭn kơđang Cộng hòa, Cộng hòa anai yơh, anai ñu mă bruă thâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng mơnuih dŏ ur krao čŏk hiar anai yơh ayŏng ih. Anŭn mơ̆ng anai ta bơni, jih mông hmâo 19 mơnit yơh. Bơni ih lu yơh hă. Hmâo mơnit mông ta lĕ dơ̆ng rŏ ruai anai. Bơni lu. Bơni. Bye yơh.